Hoş geldin gönlüme, bir ömür kalbime. Kilitlisin sen hep benim kalbimde. Sımsıkı sarılsam, gözlerine baksam, silip atamayacağım seni aklımdan. Gülümsün sen benim, canımsın sevdiğim. Sarıl da üstüme, kokun misinsin. Öyle özledim ki, öyle aşığım ki, sana baktığımda kalbim kilitli. Her gece ağladım, senin için sevdiğim. Sensizim bir kere bırakıp gittim. Şimdi sen neredesin, hangi yaban evdesin? Seni unutamam, gömgersin sen benim. La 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 la